Ես ա դարձայ ըսի, եթէ ձեր կերակուրն է, ինչո՞ւ համար արաբերէնով կը հնչէք։ Արա, արաբերէն է։ Մենք եւ թուրքերը կը կռուինք, որ, օրինակ, տոլման ով առաջ շինած է, տոլման որու կը պատկանի։ Իսկ պաղեստինցիները եւ իսրայէլցիները պատերազմ հռչակած են հմմոսի մասին եւ տարբեր ճաշերու պատերազմներ կան։ Քու կարծիքդ ի՞նչ է աս թեմայով, ի՞նչ է քեզի համար, դուն որպէս հայ, ասենք, խոհարար կամ նախաձեռնող, ավելի գեղեցիկ ձևով, ինչպէ՞ս կ'ընկալես, եթէ, ասենք, թուրք մը գայ եւ ըսէ, որ աս տոլման չէ, եղբայր, ասիկա, եղբայր չըսէ, կամ ըսէ, Անդրանիկ, ասիկա թրքական է, հայկական չէ։ Okay, կ'ըսեմ, ուրախացիր ատով։ Ի՞նչ, պիտի կռուիմ իրեն հետ, պիտի պատերազմիմ, որովհետեւ դեռ մինչեւ, եթէ 100% գիտնամ նէ, որ մեզի է, այդ ատեն կը պայքարիմ։ Օրինակ, ես մը լահմաջունը, ես կը պայքարիմ, որ 100% մեզի է, որով պատմութիւնը գիտեմ, ուրտեղէն եկեր է։ Ի՞նչ է պատմութիւնը։ Ասի նոր կը լսեմ որ ես։ Անունն ալ մենք հայացուցած ենք։ Արաբները, արաբերէն է, չէ՞, լահմ բաժին, այսինքն արաբերէն է, գիտես։ Լահմ, միս եւ բաժին։ Ինչու ավելի արաբերէնով հռչակաւոր եղեր է։ Հա, չեմ գիտեր։ Մենք ալ լահմեջուն կ'ըսենք, գեղեցկացուցած ենք։ Որ հիմա թուրք, ես ասոր, ես մէկ հատ յատուկ վիդեօ ունիմ լահմեջունի մասին, մէջը թուրք աղջիկ մը կոմենտ գրեր էր, որ ասի մեր կերակուրն է, դուք ինչու հայկական կ'ընէք որ։ Ես ա դարձայ ասի, եթէ ձեր կերակուրն է, ինչու համար արաբերէնով կը հնչէք։ Բառը արաբերէն է։ Ըսէ, օրինակ, yufkalı et որ կամ etli hamur, թող այդպես ըսեն, ինչու կամ karnıyarık։ Ադի մէկ կողմ, ադի, okay, karnıyarık ասի իրենց թրքերէն բառն է, իրենց կերակուրը karnıyarık իրենք դրեր են։ Բայց ասիկա թող իրենք թրքերէնով ըսէին այդ բանը, իրենք ալ լահմաջուն կ'ըսեն, լահմաջուն ինչու կ'ըսեն, لحم بالعجين, ինչու արաբերէնով, ինչու, այսինքն, երբ որ իրենց են է, ինչու արաբերէնով դրեր են այդ անունը, ինչու չեն թրքական բառերով չեն գործածած ադի եւ տարածված, որովհետեւ ասիկա Սուրիայէն ելեր է լահմաջինը, հայերը որ եկեր են Սասունէն, սասունցիները ամէն փռապան էին արդէն ատ ատեն։ Ես պատմեր եմ ասի վիդեոներուս մէջ, սասունցիները փռապան էին։ Ատ ջարդէն առաջ որ անգործութիւն կար, բան կար, կու գային դէպի Քիլիսի կողմը, Քիլիսը սահման էր չէ՞ որ, Քիլիս կը մնային տարիներ, կամ կ'երթային Քիլիսէն տուն կը վարձէին, Հալէպ կ'երթային, փուռ կը բանային, կ'աշխատէին, ետ կու գային ընտանիքոց, որով Սասունը քիչ մը հեռու էր։ Այսինքն դժուար կ'ըլլար այսինքն։ Այդ ժամանակին ալ օթօ չի կար, բան չի կար, էշով, կառքով, անոր համար Սասունէն կը գաղթէին, կը մօտիկանային Հալէպի սահմանին, ով որ բաները կայ, քաղաքները կայ, Անթեպը, Քիլիսը, Մարաշ, այսինքն շատ քիլիսցիներուն արմատը որ քաշես, սասունցի են։ Սասունէն եկեր են, Քիլիս մնացեր են, ասած 1800 տարիներ, այդ թուականներուն։ Եկեր են, փուռ բացեր են։ Հիմա հայերէնով մսալոշ կ'ըսեն։ Կամ մսաշոթա կամ մսաշոթա կ'ըսեն։ Բայց մսա բառը, մսա, ինչ, հիմա արաբներուն քովը ամօթ բառ է։ Ամօթ բառ է։ Ըսեր են արաբները, խայո, մենք չենք կրնար կոր հնչել ասիկա։ Փոխեցէք։ Փոխեցէք, ասի մեր բանով ուրիշ իմաստ ունի։ Ուրեմն հայ եղած է, եւ յարմարցուցած են لحم بعجين։ Հա, ըսեր են, որ մենք հայերէնով ասի չենք կրնար հնչել, այդ մսա բառին համար։ Պատճառով։ Ադոր համար لحم بعجين, այդպես ա քալեց։ Բայց գիտեմ, որ Սասունի փռապաններէն ելեր է։ Անշուշտ վերջը ռեսիպիները փոխվեր են, ձևերը փոխվեր է, շատ հիմա տեսակ լահմաջուններ կայ աշխարհի, մսալոշ կայ։ Այդ անունի պարագային յիշենք Ստեփան Պարտամեանը եւ ողջունենք, միշտ կը նեղանայ, երբ որ կ'ըսեմ մենիւն բանամ, karnıyarık կը կարդամ։ Հիմա karnıyarık-ն ալ հոստեղը կարնի երախ, երախը բանն է, դէմքը, դունչ։ Դունչի, հա, երախը ադի է։ Այսինքն հայկականացուցեր են։ Հա, ճիգ մը կայ կերեւի, հա, բայց ինքը ադի չըսաւ ինձ, հետաքրքրական։ Karnıyarık, բայց հիմա շատ կոպիտ կը կարնի, գառնուկի, յանի երախ, յանի ադիկա բաներ են, մօտեցուցեր են, որ հայկականացնենք քիչ մը։